Tomik Triada Uczuć jest w istocie zbiorem 3 odrębnych mini-tomików. Niewypowiedziane emocje, Amor Vitae oraz Mroczne dusze. Ułożone w tej właśnie kolejności prowadzą czytelnika od pierwszego poruszenia i prób nazwania świata, przez żywe zmysłowe wyznania, aż po dojrzalszą, egzystencjonalną refleksję. To 3 głosy razem układające się w jedną opowieść o tym, jak uczymy się mówić, kochać i patrzeć w mrok bez ucieczki. Poezja Huberta Krzyża ma 3 wyraźne atuty: szczerość emocji, obrazowość oraz umiejętność spinania motywów. Autor swobodnie łączy mit z codziennością, a rytm mowy, anafory, paralelizmy, wyliczenia nadaje wierszom energię i znaczenie. Wysoki rejestr sąsiaduje tu z językiem potocznym, dzięki czemu powaga nie zmienia się w pozę, a konkret nie gubi sensu. To wspaniały, ciekawy tomik. Zapraszam.